Nissi vald, Madila küla. See on Kivitami küla. Need siin on mahepõllud 21. sajandi. Seda põldu mina enam see aasta ei saanud kasutada, kuna Ain Mets ei lubanud seda teha ja Priia teab seda väga hästi. See põld ei ole minu põld üldse. Roald Johansson, sa valetad, sellepärast et seda maad mina ei kasuta. See ei ole minu mahe maa. Seal taga elab üks ristsõna. See on juba teine põld, see on Madilas nüüd niimoodi. Jaanus Ajaots, kes on saanud väga palju investeeringutoetusi, sadu tuhandeid eurosid, tuleb rääkima, et mina ei tohi saada.